Bubagrani nuyung mawatini UK rider hanai zeta Tripura Phayui blogger ga phaimani bisingtui je Uanjwi Rok borok bono support khlaika aboto kaham kok phiaba oro tini tamno kahanga kai Bubagrani je nuyung mawa bono tlangkha berai kha aboto kaham kok na aboto hamya kokya phiaba o jaga o jeta video khlairi mani camera man rok kono nugui tongkhana ingke borok pelai khene enjoy khlai brok tong thuklaijak phiaba sini Tripura sarok no hanga borok mana khlaio gabon bagin rok wanchungnai di angni ji sakbai thangwa ajaga berakha angma mana khlaijaka gachini Tripura sarokni bage hingangkai bofuro sung yok samong manai sung bofuro freedom manai ha Tripura sarokni je culture tongmani o je Ujjayanta place o jaga no jotto Bubagrani sinimung mukumurok tongmani botini video se camera se khaitlang thakanga kai a jaga je berakri khlainai rok tamonai sinai tabuk boto obo bini video sarogui rinai gabon bagai norok tam sanamusung comment box thang comment khlai sadi naidi sini Tripura sarok tei busuk khakluk jangnai chung tei busuk sukluk tonjak sinai norok tam sanamusung comment khai sadi